Kia mōhio ai hoki tātai, tērā he wā mo te mahi kura, tērā he wā mo te mahi o te kāinga. Ko aku au, ki te kore au, e whakawāte au i ngā mahi o te kura, kā taumaha te tangata. Nō reira, ko tētahi rautaki e nana nā hai te whai, ko te waiho nā mahi i ngā rangi mutuna wiki, taihua ke rā ki te ahiahi o te rātapu, ētahi haoro o te ahiahi o te rātapu, ka hoki ai ki ngā mahi kia takatū mo te wiki ka eke mai. Ki te kore, whakapai ana ai ki te kore pērā ana, kua mahi au ia te haora, ia te rā o te tau. Nā reira, kua ahua māro tērā tikanga kia whakawāte au i ngā mahi o te kura, i ngā rangi whakatā.